Mbuo dorh cing-jaa daaih hitv ih zanc norm biauv naaiv. Zanc naaiv ninh mbuo taux naaiv daaih hitv jienv naaiv ninh mbuo nyei gu'nyuoz ninh mbuo biauv, ninh mbuo zoux mv gaengh hingh liuz, nzunc hnoi mv gaengh duqv bieqc. Zanc naaiv ninh mbuo luoqc bung bung zipv lo cing-jaa bieqc nzoih naaiv biauv daaih zueiz nzoih ndau. Zanc naaiv mv norm ziangh hoc naaiv buatc ninh mbuo sekv sekv wuov. Daaih ninh mbuo yiem huaav yangh jauv daaih ndau nziex kouv deix yiem ba'lorqc. Ziex dauh taux daaih buatc sekv sekv wuov, mv haiz klo. O, lunx deix cing-jaa gorx ziex dauh gengh zorng duqv yaauc haic oc. Ih zanc naaiv taux naaiv daaih nzunc hnoi bieqc biauv daaih ninh mbuo aengx daaih jiex nzunc in, jiex nzunc zaah, liemh diuv jiex lorqc. Zanc deix naaiv zungv cing-jaa. Wuov mbuo heuc nzoih cing-jaa taux naaiv mbuo nyei, mbuo mbenc jienv naaiv cing-jaa zungv yiem naaiv. Se mbenc duqv longx daaih oc. Naaiv mbuo fingx dinc diex. Bung deix naaiv ninh mbuo luoqc bung, ninh mbuo zorqv nyanc zorqv hopv nyei naaiv. Naaiv ndau wuov nyei ninh mbuo mbenc daaih ndau wuov nyanc die maanc hnaangx. Zanc zueiz maengx bung ndongc jienv muoc dauh wuov ninh mbuo fin-suiv, mingh dauh ndau wuov ninh mbuo mbuo mienh. Zanc bung deix naaiv luoqc bung. Zanc deix naaiv ninh mbuo deix ging lorqc haic. Jiex mingh deix ninh mbuo cing-jaa nyaanh. Naaiv nduov ih ndorm ninh mbuo aengx diem daaih mingh nduov nyei fing cing-jaa. Zanc naaiv ninh mbuo cing-jaa mienh norm dorngx zuov jienv naaiv dangh ninh mbuo nyei cih diqc cingx daaih mingh dorh ninh mbuo daaih nyei huing cing-jaa. Juangv gorx ih ndorm naaiv nduov mouc opv gorx mv fiungc aqv. Ndau deix gengh se mangc daaih duotc daaih juangv haic nyei. Daaih deix naaiv se dorn duqv cuotv taux naaiv. Sieqv dorn baac camv nyei ih ndorm baac. Mingh caux deix zueiz duqv. Wuov deix mingh ndaangc deix gu'faaux taux jiex mingh maah. Mingh ndaangc deix gu'faaux taux jiex mingh nqa'haav deix mv haih daaih. Huaav mbuo deix zaih zueiz njiec ndiev bung maah wuov. Zanc naaiv mbuo nyei mouc yiez njiec daaih nzunc hnoi dangx ndorn nzuqc mingh. Naaiv ninh mbuo zueiz nqemh ndorn haic nor. Siang-mbuangz dongh ih zanc dauh naaiv. Ndorm naaiv buatc juangv zuqc mbe ziex dauh buatc sungx sox wuov. Mbuo cing-jaa maac dongh dauh, ndau zueiz ndaangc maengx dauh naaiv. Haaix ninh ndaav? Jouv. Wuov ninh mbuo jiex in jiex zaah. Zanc deix naaiv wuov Portland mienh mbuo nyei lai buv mbuo. Gaax daaih juangv juangv, wuov zorqv muoc beu jienv hmien nyei wuov. Zorqv kaeqv guangv caux wuov nyei lai buv. Zanc naaiv ninh mbuo jiex in jiex zaah taux sieqv dorn bung daaih. Zanc deix dauh naaiv wuov luoz nyei zoux mienh. Zoux norm ziouc naaiv mbuo jiex nzoih sin nzengc daaih wuov, bun mbuo nyei fing dangh. Dorh jienv cing-jaa mienh nzuonx nor. Ih ndorm naaiv nduov wuov mouc om jienv, jienv nor nduov wuov cuotv nyunc lauh lorqc. Naaiv nduov wuov siang-mbuangz bieqc gaengh. Mbuo wuov ken siang-mbuangz bieqc daaih yiem naaiv tim mienh kuv. Naaiv ninh mbuo gapv huon. Ih zanc mbuo hiaamx haiv naaic nyei, wuov nyei, wuov mienh daaih jiouv fienx.